Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir stjórnvöld ganga á bak orða sinna ef aðgerðir verða aftur hertar á landamærunum. Sóttvarnalæknir telur hjarðónæmi ekki enn hafa náðst hér á landi. Fleiri en 100 hafa farist í Þýskalandi og Belgíu í miklum flóðum á meginlandi Evrópu. Flóðin eru enn eitt merki þess að það þurfi að gera betur í baráttun gegn hamfarahlýnun að mati Alþjóða veðurfræðistofnunarinnar. Grunnvatnsstaða sumra stöðuvatna á suðvesturhorninu eru í sögulegu lágmarki. Vatnabobbar í Rauðavatni hafa drepist vegna örra breytinga á vatnsborðinu. Hafi einhver haldið að eldgosinu á Reykjanesskaga væri lokið eftir að órói féll niður í gærmorgun, þá er það misskilningur. Hraun rennur nú úr gígnum eins og áður. Fyrrum bóndi í Bárðardal sem nú fer hringveginn á Belarús dráttarvél frá 1967 segist ekkert vita hvenær ferðinni ljúki. Aðrir bílstjórar sýni sér þolinmæði en gamli rússinn kemst ekki hratt yfir. Komið sæl. Sóttvarnalæknir undirbýr nú breytingar á sóttvarnaraðgerðum á landamærunum í ljósi fjölgunar innanlandssmita. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir ekki í boði að herða aðgerðir á ný. Sjö bólusettir einstaklingar greindust með koronavírusmit innanlands í gær. Þar af voru fjórir utan sóttkvíar. 360 manns eru nú í sóttkví. Er réttlætanlegt að vera senda full bólusett fólk í sóttkví? Já, það er réttlætanlegt. Að gera það vegna þess að full bólusett fólk getur smitast, full bólusett fólk getur smitað aðra og full bólusett fólk getur veikst alvarlega. Við vitum ekki hvað gerist ef að eldri einstaklingar fara að smitast eða einstaklingar með undirliggjandi sjúkdóma og viðkvæmir einstaklingar fara að smitast, hvað gerist þá. Við erum núna að fá upplýsingar til dæmis frá Ísrael þar sem að þeir hafa séð aukningu í smitum hjá bólusettum og þeir eru líka að sjá aukningu í alvarlegum veikindum. Þannig að ég held að sé full ástæða fyrir okkur að hafa varan á. Þórólfur segir að hann hefði viljað að virkni bóluefna til að koma í veg fyrir smit hefði reynst meiri. Þau hafi þó hingað til reynst vel í að koma í veg fyrir veikindi. Það er alls ekki hægt að tala það að bólusettingi hefði ekki skilað okkur neinu. Ef við værum í þeirri stöðu núna að hafa ekki þessa bólusetningu, þá værum við komin með mjög harðar aðgerðir hér innanlands. Þá segir Þórólfur að hjarðónæmi hafi líklega ekki verið náð hér á landi. Það þarf kannski að vera 60-70%, en til að ná því með bólusetningu þá þarf bóluefnið að vera 100% virkt. Ekki er útilokað að aðgerðir verið hertar innanlands vegna stöðunar. Við förum að sjá einhverja meiri uppsveiflu og ég tala nú ekki smit hjá viðkvæmum einstaklingum með alvarlegum afleiðingum, þá er það ekki spurning. Þá undirbýr Þórólfur breytingar á sóttvarna aðgerðum á landamærum. Meðal annars kemur til greina krefjast neikvæðs PCR-vottors frá öllum sem koma hingað til lands. Ég tel að það sé í raun ekki takt að leggja þetta á nema að gríðarlega vel yfirlögður á því. Það þurfi að vera afar sterk rök fyrir því að þetta skipti máli til að réttlæta þann kostnað og vanda og högt í viðspyrnu ferðaþjónustunar og efnahagslífsins sem að þetta myndi hafi í för með sér. Jóhannes segir að nokkur 100,000 ferðamenn komi til Íslands á næstu tveimur mánuðum og þeir hafi bókað ferði sínar á grundvelli afléttingar og bólusetninga áætlana stjórnvalda. Það hins vegar gengur bara ekki upp að svo þegar að við erum búin að setja af stað markaðsherferð sem stjórnvöld er að greiða fyrir á grundvelli þess sem búið er að leggja upp á stjórnvöldum sjálfum að þau gangi síðan á bak orða sinna með þeim hætti sem að verið er að leggja til með þess sem sóttvarnalæknir hefur látið frá sér fara núna undanfarna tvo daga. Þetta er einfaldlega ekki boði að hálfu ferðaþjónustunnar. Og við höldum okkur fréttir af kórnuverinu því útgöngubann tekur gildið að nýju í Katalóníu á Spáni helgina. Smitum hefur fjölgað mjög síðustu daga og vikur þar í landi, einkum meðal ungs fólk sem ekki hafði fengið bólusetningu. Útgöngubannið gildir í eina viku til að byrja með frá klukkan 1 að nóttu til 6 morgun. Það verður í gildi á þeim svæðum þar sem smit eru fleiri en 400 á hverja 100,000 íbúa. Þar á meðal er héraðshöfuðborgin Barcelona og vinsælir sumardvalarstaðir á borði Sitges, Salou og Lloret de Mar. Fleiri en 100 eru látin í Þýskalandi og minnst 20 í Belgíu vegna hamfaraflóða sem herjað hafa á meginland Evrópu. Eyðileggingin er gríðarleg, björgunarstarf er torvelt á sumum svæðum og yfir 1,000 manns er saknað. Gríðarleg úrhellisrigning olli því að ár flæddu yfir bakka sína, aðallega í vesturhluta Evrópu.
Þýskaland hefur orðið einna verst úti. Yfir 100 eru látin í sambandsríkjunum Rínarlandi felt svo norður Rín Vestfalju og óttast að enn sé yfir 1300 manns saknað. Þessar myndir sína eyðilegginguna í Erfstadt sem dregur nafnsitt af áni Erft sem rennur í gegnum bæinn. Heilu húsin hafa hrunið og herinn hefur verið kallaður til þar sem björgunarstörf hafa gengið erfiðlega. Vom Fußball her ist es mein alter Jugendtrainer gewesen vor 10 Jahren und ja, das Haus ist, sehen Sie ja, ist ein Riesenkrater, Haus ist weg. Ja, es ist einfach schlimm, wirklich. Í nágrannaríkinu Belgíu hafa minnst 20 fundist látin eftir flóðin og fjölda enn saknað. Þar eyðileggingin engu minni en í Þýskalandi. Nous attendons toujours le bilan définitif, mais il se pourrait que ces inondations soient les plus catastrophiques que notre pays n'a jamais connu. Il s'agit de circonstances tout à fait exceptionnelles sans aucun précédent dans notre pays. Alþjóða veðurfræði stofnunin segir flóðin enn eitt merki þess að það þurfi að gera betur í baráttunni við hamfarahlýnun. But it's not just the flooding. At the same time, parts of Scandinavia are enduring a lasting heat wave. Just to give you one example, the place called Kuvala Anjala, and my pronunciation is not very good, it's in southern Finland. It's seen 27 consecutive days with temperatures above 25 degrees Celsius. This is Finland, you know, it's not Spain, it's not North Africa, it's Finland. Eldgosið á Reykjaneskaga síður en svo dauttur öllum æðum, því hraunkvika rennur nú úr gígnum eftir meira en sólarhrings hlé. Snemma í gær morgun féll gosórói niður, en í morgun jókst hann örlítið. Þyrluflugmaður flaug yfir hádegisbil og lét vita að færið væri að fyllast vel upp í gíginn, en þá gaus ekkert úr honum. Nú síðdegis fór að renna úr gígnum niður í Meradali og samtímis jókst órói til muna. Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisprófessor, segir að 5-6 rúmmetrað meðaltali af kviku hafi komið upp á hverri sekundu síðustu 2-3 vikur. Það sé rúmlega helmingur að því sem upp hafi komið í maí og júní. Skyggni hefur skánað á gosstöðunum. Á vef myndavél RÚV má sjá glóandi hraunslettur kastast upp úr víðum gígnum. Grunnvatnsstaða með allra lægsta móti í sumum vötnum á suðvesturhorni landsins. Hvaleyrarvatn nánast uppþotnað eftir þurrkatíð undanfarið. Líffræðingur hefur áhyggjur af lífríki í vatnana við slíkar aðstæður. Eftir tiltölulega snjóléttan vetur og þurrt vor er grunnvatnsstaðan í vötnunum eins og hér í Hvaleyrarvatni mjög lág og það getur haft sitt að segja fyrir lífríkið í vötnunum. Engin á eða lækur rennur í Hvaleyrarvatn og ræðst vatnsstaðan því fyrst og fremst af stöðu grunnvatnsins. Á dögunum deildu starfsmenn Hafnarfjarðarbæjar vatni í farveginn en það hafði ekki teljandi áhrif. Hið sama uppi á teiningnum í Rauðavatni og öðrum grunnum stöðuvötnum á suðvesturhluta landsins. Vötnin eru varla svipur hjá sjón, miðað við það sem vant er. Rauðavatn dregur nafn sitt af Sýkja Mara, vatnaplöntu sem gefur vatninu áberandi rauðan blæi yfir sumartíman. Þegar grinkar í vatninu, ræðst hitastig þess frekar af lofthitanum og það gruggast meira. Þegar vatnsborðsveiflan er svona mikil að þá drepast smádýr sem eru ofarlega í fjöruborðinu. Þau þola sum hver ekki þessar snöggu breytingar og þær gerast tiltölulega snöggt og sum dýr geta bara ekki forðað sér eins og við þekkjum hérna úr Rauðavatni að vatnabobbar sem eru sniglar og eru mjög hægfara að í svona, undir svona kringumstæðum eins og við sjáum núna þá hreinlega drepast þeir og finnast ekki í vatninu en annars er þetta eitt algengasta fjörudýr í íslensku vötnum og fiskar og fuglar lifa á. Hilmar hefur rannsakað lífríki Rauðavatns í gegnum árin. Hann man ekki eftir að vatnsstaðan hafi orðið eins lág og nú í sumar. Við munum ekki eftir svona lágri vatnsstöðu en okkar minni er kannski ekki svo ýkja langt en samt. Þetta eru einhverjir áratugir og ég held ég geti fullyrt að það hefur aldrei verið svona lágt eins og núna í þann tíma. Hafið áhyggjur af þessu? Já, þetta sérstaklega í þessum grunnu vötnum að því að fjöruvistin hún eyðilegst og fyrir vikið þá eiga önnur dýr í vandræðum, sumar fuglategundir og svo framvegis. Innbrotahrinan sem hefur verið í gangi á höfuðborgarsvæðinu er einhvern svo lengsta í langan tíma. Lögreglan hefur enn ekki haft hendur í hári þjófana. Fólk hefur orðið fyrir eignatjóni og varðstjóri hvetur alla til að hafa augun hjá sér. Innbrotsþjófar grípa allt lauslegt sem þeir finna og lögreglan hefur áhyggjur.
Já, við höfum áhyggjur af því. Það er búið að vera talsver innbrotahrina núna í borginn núna í svolítinn tíma og hefur verið svona stigvaxandi núna þegar líður á sumarið. Einhver skýring á því? Já, ég held að sé bara að fólk fer ekki eins varlega með sín verðmæti, bæði hús og bíla og svo framvegis og framvegis. Það er ekki gengist tryggilega frá. Síðan er eitthvað annað umhverfinu sem við erum að glíma við, sem þá væntanlega í þessum er í afbrotum, að þeir kannski að færa sig aðeins upp á skaftið. Ertu þó að segja að þeir sem að þurfa á peningum að halda, þeir séu kannski fjármagna sína neyslu? Já, hlutu til er því, já. Hvað með hafið þið náð að koma þá? Nei, við höfum ekki gert það ennþá, sem sagt, ekki eins og við viljum að gera það. Við erum að reyna að ná utan með þetta betur heldur en kannski staðan er akkur núna. Fengið þið örgulega fullt af upplýsingum, vitið eitthvað um þennan hóp, eru þeir margir? Já, þetta er ákveðin hópur sem við erum að fókusa á núna, sem við teljum að séu standa bak við þetta einhverju leiti. Unnar segir áhyggjuefni hve innbrotafaraldurinn hefur staðið lengi. Þetta er búið lengra tímabil, miklu lengra tímabil. Þetta er búið að standa núna í ansi margar vikur og það er náttúrulega gríðalt eignatjón sem að fólk eru fyrir. Hann hvetur alla til að ganga vel frá eigum sínum og vera á varbergi. En hefur lögreglan einhverja hugmynd hvað verður þýfið? Nei, við veitum það ekki. Mjög litlu leiti. Lögreglan finnur mun á afbrotum eftir að landið opnaði. Það er að segja fyrir COVID voru sem þess að kannski menn að koma til landsins í skipulegum hætti til þess að fremja afbrotin á Íslandi. Það datt niður í COVID og svo er spurning hvað fer að gerast núna með að landið opnist. Þið eru svona að gera því skóna að þetta sé skipulegt að utan ég vel? Já, mögulega, það er það þannig. Það er eitthvað sem við erum að skoða. Síðan í maí á þessu ári hafa fjöldagrafir barna fundist við 5 mismunandi heimavistaskóla fyrir börn frumbyggja í Kanada. Kona sem var nemandi við einn skólan í 10 ár segir skammarlegt hvernig þau hafi frétt af því þegar lík 215 barna fundist við skólan. Grunur leikur á að grafirnar séu í raun alltaf 200 talsins. Leiðtogar ýmissa ættbálka frumbyggja hafa kallað eftir því að yfirvöld og kaþólska kirkjan sem rak þessa skóla útvegi gögn til þessa auðvelda rannsóknir og leitað fleiri gröfum. Frá árinu 1870 og allt fram til 1996 voru börn frumbyggja sett í þessa heimavistarskóla í því skyni að aðlaga þau að kanadísku samfélagi. Í maí var tilkynnt að fjöldagröf 215 barna hefði fundist við Kamloops Indian Residential skólan í Bresku, Kólumbíu. Í gær var gefin út skýrsla um málið þar sem segir að líklega séu líkin enn fleiri. Evelyn Camille var nemandi þar í 10 ár. The residential schools were specifically built to take the Indian out of us. To take away our language, culture and traditions and to make us some astute. But it did not work. Auk þess að vera svift menningu sinni og tungu voru börnin beitt kynferðislegu og líkamlegu ofbeldi. Camille segir skammarlegt hvernig þau hafi fengið fregninnar þegar fjöldagröfin fannst. A piece of paper was stuck to my door. I didn't even see who delivered it. I don't think that was considerate of bringing the news to elders. And I was home alone. I opened that letter. I was in shock. Hún segist ekki hafa geta sagt börnum sínum eða fjölskyldu frá því sem gekk á. We tried to talk about it. They asked, why didn't you tell us? Do you talk to your family about the abuse that you had, the sexual abuse? Hún segir yfirvöld hafa brugðist. Enginn hafi hlustað á þau. Reconciliation, they threw a few silver coins to us. Did that make me feel better? No. Og þá að allt öðru. Framboð af innlendu salati eykst til muna eftir að nýtt 7000 fermetra gróðurhús var formlega tekið í notkun á bænum Lundi í Mosfellsdal síðdegis í dag. Gróðurhúsið er í eigu Lambhaga sem hefur ræktað salat og grænmeti á samnefndum stað í Reykjavík síðan árið 1979. Nýju gróðurhúsin eru að stórum hluta sjálfvirk. Framleiðsluferlið tekur 30 daga frá sáningu og þar til salati er tilbúið á diskinn.
Og í nýja gróðurhúsinu er Bjarni Rúnarsson fréttamaður. Bjarni, þetta líkist nú ekki hefðbundnum kálgarði, er það? Nei, síður en svo Birta. Maður þarf ekki að hafa áhyggjur af því að fá mikla sorgarendur undir neglurnar hérna í þessu glæsilega gróðurhúsi. Því hér er nánast allt sjálfvirkt. Hafberg, þegar maður hugsar kálgarða þá dettur maður nú ekki svona risastórt gróðurhús í hug. Hvernig framleiðslunni háttað í þessu húsi? Hér þetta svona alls sjálfvirkt má segja. Þessi plantað, þessi sáð í bakka sem eru rennur sem fara hérna eftir gróðursinu 100 metra langa rennu að fara 100 metra fyrst og svo fara upp, kom 100 metra tilbaka sem er búin að ferðast 200 metra og þá fara þeir sjálfar í uppskurð og eru skornar og þetta nánast alveg sjálfur hér þetta svona umtapil 1,5 maður sem þarf að vinna við þetta en aðrir við annað en þetta það, mín aðferð hvernig eigi að gera þetta Það innlend framleiðsla hún nær ekki að anna eftirspurn á markaði Í hverju liggja tækifærin í garðyrkju og gróðrækt? Sko, í þessari salatgarðyrkju, eins og ég að stundana, þá hægt að gera örlítið meira. En útiræktunin þarf að gera alveg heilmikið meira og þá á ekki bara við kartöflur, það svo mjög margt annað sem hægt að gera utan dyra. Og hvað þarf til að koma? Bara hugvit og áreiðni og dugnaður, ekki bara endalaust að fá einhverja styrki. Kæra þakki fyrir þetta, Hafberg. Við segjum þessu loki hérna úr Mosfellsdalnum. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson í Gróðurhúsinu. En flestir sem halda í ferðalagum landið ákveða hvenær þeir ætlaði að koma heim aftur. Það ásamt ekki við fyrir bónda í Bárðardal sem nú ferðast landið og ríflega 50 ára gamalli rússneskri dráttarvél. Heyrðu, ég að fara hringinn á landið á gömlum Belarus traktor frá 1967. Og ég búinn að vera dundið þessari vél í enn 4 ár. Allt frá því Eiríkur eignaðist þennan gamla rússa hefur hann langað til að ferðast á honum hringin landið. Hann fór frá Sandgerði 10. júlí og kom til Egilsstaða í gær. Hringurinn því rúmlega hálfnaður. Og hann fer ekki hratt yfir, enda fararskjótin ekki beint hraðskreiður með 40 hestafla loftkældum mótor. Ég að keyra svona á 26-27 km, ég með GPS tæki inni. Og hún fer kannski niður í 25 upp brekkur. Ferðin gangi samt ótrúlega vel í þungri sumarumferðinni. Já, það hefur nú bara gengið ágætlega. Ég náttúrulega með öll ljós, sko, stefniljós til að hleypa fram úr og blikkljós á toppnum. Þannig að það alveg allt öryggi í lagi, sko. Og ég hef nokkru sinnum bara farið út í kant og stoppað ef að koma niður löng bíllaust. En fólk er ekkert pirrað á þér? Nei, ég allavega hef ekki fengið puttan eða þá, sko. Annars segir hann enga ferða á allum til, hann hafi nægan tíma og ekkert ákveðið hvenær hann loki í hringnum. Ég náttúrulega hættur að vinna og hefur nógan tími í þetta og erum með að hýsi bara í aftirdragi og get býið því á nóttinni, sefið því á nóttinni. Bæjarhátíð Blönduósinga, Húnavaka, haldin í 18. sinn nú helgina. Dagskráin fjölbreytt og hafa bæjarbúar verið hvattir til að skreyta húsin hátt og lágt í tilefni hátíðarinnar. Anna Þorbjörg Jónasdóttir, fréttamaður, stödd á Blönduósi. Anna Þorbjörg, hefur hátíðin farið vel af stað? Já, það ótt að segja það. Dagskráin hún hófst í gær og það komið fjölmenn í bæinn. Veðrið hefur ekki verið alveg nóg hagstætt og það hefur þurft að flytja nokkra viðburði inn sem áttu að fara að vera utandyra. En engu síður búið að vera mikil dagskrá og við fórum í dag og skoðum aðeins það sem í boði var og til dæmis sáum við sýninguna hennar Hrafnhildur Arnardóttur eða shoplifter sem eru í Hrútey og töluðum líka við gesti og þáttakendur í hátíðinni og skulum heyra hvað þau höfðu að segja. Herði, við erum með sirkurs vinnustofu sem bara opin fyrir öllum að koma í og hérna erum við búin að vera í allan dag bara með bara ávöld fyrir öll börnin sem koma að leika sig við í allan dag og það búið að vera rosalega góð mæting og mjög skemmtilegt hjá okkur. Og eru álfar góðir í sirkuskunstum? Já, við erum öll með reynslu fyrir allt upp í 10 ár hérna og við erum einmitt hérna dansandi álfar fyrir öll börnin til að leika með okkur. Hafið þið komið áður á Húnavöku? Herri, nei, við erum að koma fyrsta sinn, þannig að við erum mjög spennt. Og er veðrið ekkert að setja strik í reikninginn? Nei, bara klæða sig betur og hreyfa sig meira. Herðu, við erum að græja hérna, tónleika sem að verða hérna í kvöld og það allt á fjöllu að koma upp sviðinu og græja salinn. Það sem við þurfum að færa okkur inn út af rigningu sem að verður búin að vera að hrjá okkur hérna í gær og í dag.
Og munið ná þessu? Já, já, já. Við erum með flott heimi hérna á flottum úlingum og þeir sem eru með hljóðkerfin og þeir ná þessu alveg á réttum tíma. Já, það greinilega mikið í boði hér, en það svolítið leiðilegt frá því að segja, hún Kristín sem búin að skipuleggja hátíðina frá A til Ö, hún komin í sóttkví, þannig að bróðirinnar, hann stökki í hennar stað og kom að sunnan og hann komið hingað til mín. Eysteinn, hvernig hefur gengið að læra dagskrána utan af? Þetta bara gengur vel, ég hafði 3 tíma hérna á leiðinni norður áðan, þannig að ég búin að fara vel yfir út á leiðinni og þetta er alltaf síðast inn. Og hvað er svona helsta sem er í boði? Við erum að fara að byrja með tónleika núna sem er nýtt hérna núna bara eftir smá stund og síðan er fjölskylduskemmtun á morgun og það er torfæra og sýningar hérna um allan bæ á söfnunum og böll og það er bara alveg ótrúlega flott dagskráin. Já, en hún Kristín, hún stödd hér í öruggri fjarlæg. Hvernig gengur Kristín að skipuleggja hátíð í heiman frá sér? Það er bara rosalega vel. Ég var að skikku í sóttkvíð hérna á miðvikudagskvöld. Og það er bara fullt af frábæru fólki í kringum mig sem var tilbúið til að aðstoða og ætli ég sé ekki búin að taka svo rúmlega 200 símtöl í dag og gær til að koma öllu saman. Og voruð þið búin að gera varúðarráðstafanir ef veðrið skildi ekki verða hagstætt? Já, við höfum því miður oft lent í því að veðrið okkur ekki hliðholt þessa helgi. Þannig að við erum alltaf með plan B og það er að fara í íþróttahúsið. Já, takk fyrir það. Og þá sendum við bara góðar en dálítið blautar kveðjur hérna frá Blönduósi. Takk fyrir það, Anna Þórbjörg. Og það rignir aðeins á Blönduósi greinilega, en við skulum sjá hvernig veðurspáin fyrir landið allt lítur út. Það spáð norðvestlægri vindátt í kvöld og nótt, skýjað og smá skúrir á norður og austurlandi en annars bjart með köflum. Vestlæg átt á morgun, 3-10 metrar og léttir til víða land eftir hádegi. Hiti 12-22 stig, hlýjast fyrir austan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Það kemur í ljós hvaða lið mætast í úrslitum bikarkeppni kvenna í fótbolta. Þróttur og FH eigast nú við í fyrri undanúrslitaleiknum en Breiðablik og Valur mætast í Stórslag á Kópavogsvelli. Spennan magnast á opna risamótinu í golfi á Kent á Englandi. Fyrrum meistarar eru í toppbaráttunni þegar mótið hálfnað. Og tenniskappinn sigursæli Novak Djokovic ætlar að mæta á Ólympíuleikana í Tókíó. Og þá förum við yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir stjórnvöld ganga á bak orða sinna ef aðgerðir verða aftur hertar á landamærunum. Sóttvarnalæknir telur hjarðónæmi ekki enn hafa náðst hér á landi. Fleiri en 100 hafa farist í Þýskalandi og Belgíu í miklum flóðum á meginlandi Evrópu. Yfir 1000 manns saknað. Grunnvatnsstaða sumra stöðuvatna á suðvesturhorninu í sögulegu lágmarki. Vatnabobbar í Rauðavatni hafa drepist vegna örra breytinga á vatnsborðinu. Fyrrum bóndi í Bárðardal sem nú fer hringveginn á Belarús dráttarvél frá 1967 segist ekkert vita hvenær ferðinni ljúki. Aðrir bílstjórar sýni sér þolinmæði en gamli rússinn kemst ekki hratt yfir. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is að vanda uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið, njótiði helgarnar og veriði sæl.